Ksolok no dame Na'i Jesus nian, iha tempu Adventu nian, ne'ebé atu tama Natál, ba imi hotu, ha'u maluk timoroan sira, telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, husi Companhia de Jesus, iha programa Haburas Vida Espirituál, ne'ebé mak ita halo beibeik-beibeik tiha ona, ba epizódiu 744. Iha biban ida-ne'e ita hakarak konsentra ba tema ida hanesan tuirmai ne'e, fidelidade no obediénsia. Maibé, molok ita atu reflete hamutuk kona-ba fidelidade no obediénsia, ita rona uluk lai Na'i Jesus nia Evanjellu ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Jesus Kristu moris nune'e. José husu nanis ona ba noiva Maria, Jesus nia inan. Maibé, molok sira moris hamutuk, Maria kous tiha ona hodi Espíritu Santu nia kbiit. Maibé, José, Maria nia noivu, tan nia ema santu, lakohi hamoe Maria, nune'e nia hanoin soe nonook de'it Maria. Sei hanoin hela nune'e, José mehi katak Maromak nia anju ida mosu ba nia hateten: José, David nia oan, keta ta'uk simu ó-nia noiva Maria, basá nia kous hodi Espíritu Santu nia kbiit. Maria sei kous oan ida, ó sei hanaran nia Jesus, basá nia mak kasu povu nia salan. Ne'e hotu sai tuir liafuan ne'ebé Maromak hatún nanis husi profeta sira, dehan: Feto-raan ida sei kous no hahoris oan ida. Oan ne'e ema sei hanaran Emanuel, katak Maromak ho ita. Tuir Na'i nia anju haruka, hadeer ho hadeer, José bá hola kedas nia noiva ba uma. Maski José ladauk hamutuk ho nia. Maria hahoris oan ida, José hanaran oan ne'e Jesus. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu haat, tempu Adventu, tinan 2025, ne'ebé mak koñesidu hanesan Ano Santo Jubileu da Esperança. Ita selebra Adventu, tantu Natál iha tinan ida-ne'e, nakonu ho grasa Ano Santo Jubileu da Esperança nian. Uluk nanain ita hakarak agradese ba Santu Padre Francisco, ne'ebé maka tinan kotuk mai vizita ita-nia rain, no molok nia mate, iha fulan Dezembru tinan kotuk ne'e rasik, nia deklara tinan ida ne'ebé maka hanesan Ano Santo Jubileu da Esperança, hahú kedas husi 24 de dezembro de 2024, sei to'o 6 de janeiro de 2026. Ita agradese ba ita-nia amadu Papa Francisco, ne'ebé mak deklara, ne'ebé mak konvoka, ne'ebé mak publika Ano Santo da Graça ida-ne'e, koñesidu ho Jubileu da Esperança. Evanjellu ida ohin ko'alia kona-ba realidade sentimentu umanu José nian, hanesan noivu ba Maria, ne'ebé maka tuir ita-nia sentimentu umanu ne'e, dala barak hanesan ema mane, ne'ebé maka hakarak iha interese kle'an ruma husi sira noiva, José hakfodak tebetebes. Tuir Evanjellu ohin ita naran. Nia preokupadu, pode ser nia mós xateadu, pode ser iha rejeisaun husi nia parte. Tanba ninia noiva, molok sira kaben, hetan tiha uluk ona oan ida iha ninia knotak sagradu. Entaun, ho nune'e, hanesan mós Evanjellu ohin naran, hanesan mane ne'ebé mak ho dignidade, nia husik na'in-feto ka Maria, ne'ebé mak kous hela Jesus, ho maneira ida nonook, nonook de'it. Maibé saida mak akontese, depois de nia mehi, Na'i Maromak nia anju fó hatene ba nia, katak nia keta ta'uk atu simu Maria, hanesan nia noiva, hanesan ninia feen, atu fó espasu, atu fó tempu, Jesus atu moris iha realidade umana ida, ne'ebé mak nakonu nafatin ho mahan Espíritu Santu nian. José, mane ida santu duni. José mane ida kastu duni. José mane ida ne'ebé mak nakonu ho sentimentu domin ba Na'i Maromak, ba Maria, ba Na'i Jesus ne'ebé mak iha hela Na'in Feto Maria Santísima nia kanotak sagradu i kanotak lulik. Tanba ne'e, tema ida ohin ita hakarak reflete, konekta loos ba realidade José nian, nune'e mós la sees husi realidade Na'in Feto Virjen Maria nian. Virjen Maria koñesida hanesan uma pessoa, uma mulher ne'ebé mak sempre fiél atu halo tuir de'it Na'i Maromak nia vontade. Nia iha nia dezeju sagradu, maibé nia buka atu entrega totál nia an ba Na'i Maromak ninia obra sira, Na'i Maromak ninia planu sira, Na'i Maromak ninia hakarak, i Maromak ninia vontade. Iha parte seluk Maria obediente atu rona buat ne'ebé mak anju fó hatene ba nia, molok nia kous, ne'ebé mak ita selebra iha 25 de março, tinan-tinan, loron anunsiasaun nian, ne'ebé mak depois de março to'o dezembru, Jesus moris. Sura bá sura mai durante fulan 8, fulan 9. Kronos ka tempu umanu nian. Jesus tama duni istória umanidade. Nia konsebidu duni husi Na'in Feto, kous iha Na'in Feto nia isin, ho espiritualidade rua ne'e, ho sentimentu espirituál rua ne'e. Maria sempre fiél, Maria sempre obediente ba Na'i Maromak nia vontade. Evanjellu ida ohin ko'alia momoos mai ita kona-ba realidade José nian. Ita haree Evanjellu ninia narasaun, oinsá mak José mós um homem casto, um homem santo, um homem silencioso e um homem fiel. Nia fiél ba Na'i Maromak ninia planu salvífiku. Nia fiél mós ba Na'i Maromak nia obra redentora. Sira na'in-rua iha kapasidade ida-ne'e atu manifesta sira-nia fidelidade ba Na'i Maromak. Tanba iha sira-nia moris sira mós sente tiha ona katak Na'i Maromak mak dala uluk fiél ba sira. Iha parte seluk, ita mós rekoñese, reflete katak, além de José sai hanesan uma pessoa fiel, nakonu fidelidade ba Na'i Maromak nia dezeju, ba Maromak nia vontade, nia mós obediente. Um homem obediente. Uma pessoa obediente. Obedese ba Na'i Maromak ninia hakarak, ba Na'i Maromak nia planu sira. Grasa boot ida be ita mós bele husu iha selebrasaun misa domingu, ba domingu dala haat tempu Adventu nian, grasa rua ne'e duni. Atu ita, ita-nia moris, hanesan ema katóliku, hanesan ema kristaun ne'ebé mak di'ak, ema sarani ne'ebé mak di'ak, ema timoroan ne'ebé mak di'ak, atu ita sempre iha fidelidade ba Na'i Maromak. Atu ita sempre iha fidelidade ba malu. Atu ita sempre iha fidelidade ba buat ne'ebé mak ita halo iha moris, ho ita-nia profisionalizmu, ho ita-nia servisu sira. Atu ita buka atu obedese beibeik, beibeik ba buat sira ne'ebé mak kmanek, buat sira ne'ebé mak furak, tuir inan Igreja Katólika hanorin mai ita, atu sai sarani timoroan ne'ebé mak di'ak, atu halo di'ak ba malu. Ida-ne'e mak mensajen boot ita hakarak atu hato'o ba malu iha domingu ba dala haat tempu Adventu, tinan Ano Santo, Jubileu da Esperança ida-ne'e. Iha parte seluk ita mós hakarak atu haree katak Na'i Maromak konvida ita iha realidade sira hanesan ne'e, atu ita-nia moris ema kristaun katóliku, atu loke an, atu simu beibeik, beibeik, no simu ba nafatin Espíritu Santu ne'ebé Na'i Maromak haraik mai ita, hanesan nia haraik tiha ona ba José ho Maria, atu ita moris iha kontrolu Espíritu Santu nian. Ha'u dezeja ba imi hotu uma boa celebração dominical, quatro domingos no tempo Advento 2025 nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.